Awe nos ta konmemorá e hendenan ku a bringa pa nos libertat den Guera Mundial Dos, ta Dodenherdenking 4 di mei. Anto 5 di mei, mañan, nos ta konmemorá nos liberashon, vrijheid. Anto mañan Fundashon Bonaire ta bai selebrá ku un Freedom Meal, un vrijheidsmaaltijd, ku nos ta hasi tur aña normalmente na Tanki Maraca Heritage Park. Pero debí ku e parke ta será pa renovashon, nos a bai papia huntu ku Divi Flamingo Resort i Casino si nan ke traha huntu. Pa e puro motibu, Tanki Maraca tabata e base militar den Guera Mundial Dos na Boneiru ku un radar pa protehá nos islanan. Anto Divi Flamingo Resort tabata tin e baraknan kaminda ta warda e alemannan òf tur e prisioneronan. Anto huntu asina ki nos ta join kombiná forces pa hasi un kumida bunita ku Divi Flamingo a yuda kontribuí hopi na dje. Nos ta sumamente gradisido. Nan ta traha e sòpi, anto Bonai ta traha e jusnan. Anto huntu nos ta mustra dokumentashonnan ku a wòrdu grabá na Boneiru over di e tempunan ya. Anto duna rèspèt tambe na e hendenan ku a sirbi nos pueblo, bonerianonan ku a sirbi nos pueblo den e tempu ei pa yuda liberá mundu di Guera Mundial Dos. Ta for di Hulanda for di Nationaal Comité di 4 en 5 mei a kuminsá e movishon pa un vrijheidsmaaltijd. Nan ta trese tur e sòpinan, anto asina e sòpinan ta hopi básiko pa e hendenan ku ta komiendo pa sinti kiko hendenan ku ta bringa pa nos libertat ta eksperensiá ora nan ta bringando pa nos. Anto mira den esei nos ta haña karchinan ku diferente pregunta pa habri un kombersashon rondó di libertat, pero tambe kon nos ta bay sigui protehá nos islanan debí ku kosnan ku ta pasando awor aki den mundu. Esun ku ta tuma lugá parti mèrdia ta un lunch, e ta tuma lugá na Tera Kòrá Ranch dor di e organisadornan mes di Vrijheidsmaaltijd. Anto nos tambe ta kombinashon huntu ku nan, pero nos ta parti atardi, sunset, na Divi Flamingo. Anto tur hende ku ke partisipá a drenta dor di e portanan original di e internment camp di Zeebad. Dus ta Chachacha Beach i nan ta drenta. Anto ora nos kaba tin e after party bou di Palita Marijn na Tera Kòrá ku un reggae festival.